Evie Winters potrafi zmienić się w drag queen w 90 minut. To naprawdę niezły wynik. Niedawno brał udział w programie reality show 5. edycji America's Next Drag Superstar. Reprezentował Nowy Jork. W programie, w którym główną nagrodą jest $100 000, może wziąć udział każdy, kto ukończył 21 rok życia, no i jest mężczyzną. Orientacja seksualna nie jest istotna, ale do tej pory w programach brali udział jedynie geje. Transseksualne kobiety, fałszywe drag queens czy drag kings nie mogą zostać zakwalifikowani do programu. Co ciekawe, mimo tych wymogów zdarzali się uczestnicy, którzy rozpoczynali start w programie jako mężczyźni, ale w trakcie programu zmieniali płeć. Oprócz Stanów program dotarł m.in. do Kanady, Finlandii, Niemiec, Izraela, na Węgry i na Filipiny. Evie Winters potrafi pomalować się z fantazją. Ja nie bardzo, nawet kreski eyelinerem nie wychodzą mi za dobrze, nie mówiąc już o przyklejaniu sztucznych rzęs. Dlatego podziwiam drag queens, że za sprawą m.in. makijażu tworzą zupełnie nową osobę, a makijaż wykonują o niebo lepiej od niejednej dziewczyny. Ale jak się okazuje, drag queens wcale nie chcą upodabniać się do kobiet.